Mina, Eestimaa kangelane, Miša ja minu kodustatud punt, Villu. Kelle ei lähe kostüüm selleks. Naissaarele! Naissaarele! Ei ole muret. Aga teed, mis on? Mul potentsiaal on. Ei ole põlemus. Ma näen seda. Tunen. Laev on meil valmis ehitus. Uus! Tutikas. Ja see on veel sisse pühitsemata, et... Pühitseme sisse. Meil on šampus olemas. Mis on tole nimeks mõnud? Ludmilla. Ludmilla. Saadu sinu nimeks Ludmilla. Ai jah! Väga hea. Lähme naissäärele. Sünkroonis. Sünkroonis. Mina ei sõuva. Mina sõuva. Lähme. Thank you.
sina ei ole. See ma. Soovin. Ma ei ole. Küsi, miks on? Miks on? Mulle 30 sekundit.